Lôn that geusé ka mak di tanyoe. Ulôn tuan teuingat na mak, jameun Soeharto baroe jih, na koran masôk desa, na ABRI masôk desa. Lôn keuneuk tanyong bak droen, soe gét koran masôk desa ngon desa masôk koran? Soe gét? Leubeh gét desa masôk koran keutimbang koran masôk desa. Jameun nyoe koran masôk desa. Jameun Soeharto koran masôk desa. Jameun nyoe desa masôk koran. Óh lheueh nyan na ABRI masôk desa. Soe gét ABRI masôk desa ngon desa masôk ABRI? Soe gét? Leubeh gét desa masôk ABRI keutimbang ABRI masôk desa diplueng ureueng. Tapi jameun nyoe, jameun desa masôk ABRI. Leubeh gét desa masôk ABRI, aneuk muda-muda jak beuet, jak sikula tamong teuntra. Leubeh gét meunan, nyang meukeusut di luwa kota. Óh lheueh nyan na geupeugah lom, mengolahragakan masyarakat, memasyarakatkan Islam. Soe gét? Soe gét mengolahragakan masyarakat ngon memasyarakatkan Islam? Leubeh gét mengislamkan masyarakat daripada memasyarakatkan Islam. Leubeh gét mengislamkan masyarakat ketimbang memasyarakatkan Islam. Malam nyoe memperingati Maulid mengislamkan masyarakat malam nyoe. Ka. Soe gét memasyarakatkan tinju ngon meninjukan masyarakat? Soe gét? Kan leubeh gét memasyarakatkan tinju daripada tatinju masyarakat. Nyan jeuet tabalek, memasyarakatkan karate, mengkaratekan masyarakat. Nyan hana cocok óh tabalek. Jadi malam nyoe di tanyoe mengislamkan masyarakat. Leupah le ureueng Islam ka ta-Islam kembali, mi dan akhirnya nyan cukup that penting. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, nanggroe tanyoe cukup mulia geubri lé Allah. Bèk ilèe takheun tapeureuem Maulid, ka tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Di nèk geutanyoe jameun hai mak geupeugèt memperingati Maulid tiep uroe. Geucok teucoe geuboh lam hayôn, geuboh lam hayôn. Geupeuratéb aneuk lam hayôn, teuingat nèk jameun. Cara geupeuratéb meunoe. Aneuk Nabi, aneuk natujoh droe, beutatusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim dua Abdullah, keulhèe Zainab peuet Ruqyah, nyang keulimong aneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong dua droe agam, bak mak nyang phôn Tuan Khadijah, nyang keutujoh aneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan nèk buntok bak lôn watèe geuhayôn teucoe. Imacut beusah bak lôn mak geujak beuet bak Abu Wahab Jenin 12 thôn. Watèe lahé aneuk phôn hantom lôn deungoe geupeuratéb aneuk ngon bahasa Aceh. Seulalu bahasa-bahasa Arab ngon doa-doa. Kamoe duek bak itameh deungoe ngon peuratéb aneuk. Allahumma za sultanil azim, wa zal mannil qadim, wa zal wajhil karim, wa waliyal kalimati tammati wad da'watil mustajabah, aqil hasani wal husain, wa ainil qudrati wan nadirin, wa ainil jinni wal insi wasy syayatin. Nyan macut beusah bak lôn geuhayôn aneuk. Seulalu bahasa Arab. Aneuk Aceh mak di hayôn 7 thôn ditrön lam hayôn, ka iteusoe nan Nabi padub-padub droe. Jinoe hana lé ureueng meuhayôn lagèe nyan mak. Malah ka iseudia alat-alat musik dari nanggroe luwa. Irama-irama, macam-macam irama, lagu-lagu irama India. Meunyoe musik India, mak geuhayôn aneuk ngon lagu India. Al mannati gangga, yur mante janega, al bol raja bol sangga bol kasin nehi. Di India hana phom ilôn keuhan jeuet phom. Geuhayôn aneuk lagèe nyan mak. Jinoe bèk lé takheun tatusoe nan aneuk Nabi, meunan lagèe nan aneuk Nabi hana ureueng boh lé nan, nan lagèe nyan. Hana lé mak. Bék lé takheun tatusoe aneuk Nabi soe-soe na, meunan lagée nyan hana ureuëng boh lé jinoe mak. Malam nyoe lôn keuneuk peugah lotre sa'i sinoe mak, lôn lakée meu'ah. Alèh saban ngon beuka malam baroe lam video. Soe na lam kawan nyoe mak, aneuk inong tingkat 12 SD, nyang nama Hindun ngon Zainab. Hindun ngon Zainab, ataupun Salamah bak cicék, teupeue dia meubri hadiah, hana péng pat. Hana. Hana apa-apa. Ataupun aneuk agam pih jeuet cit, nyang tingkat 12 SD, nyang nan Kasem ngon Hasyim. Kasem ngon Hasyim na, nyang 300 droe-droe na péng pat. Hana barang lé. Maka wajar that-that memperingati Maulid. Malah na ureuëng tanyong bak lôn tuan, "Hai Teungku, peue di Aceh geupeugah Maulid Nabi Adam ataupun Nabi Muhammad macam-macam, peue hana peugah Maulid Nabi Adam sigoe-goe?" Nabi Adam kon nabi, sipeue hana Maulid geuh nyan. Malah lam seurati Aceh pernah geukarang lé Syekh Ampon Maé tentang Adam dan Hawa manusia pertama di dunia dalam bahasa Padang seurati Aceh ingat lôn tuan. Irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syeuruga. Nyan lam seurati Aceh geukarang lé Syekh Ampon Maé, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét Maulid keu Nabi Muhammad, hana pernah geupeugét Maulid keu Nabi Adam? Nyan na nyang tanyong meunan bak lôn tuan. Payah tajaweueb ngon iéleumé mantek, iéleumé akai. Di Aceh na makna boh kayée watée geuneuk cok keu beujeh geuadée lé butho geuboh nan ruek. Cuntoh, pineung ruek, boh pala ruek, boh mé ruek, boh piek ruek, boh keutapang ruek, boh reuteuk ruek. Nyan mandum ruek, ruek, ruek. Pakon di u ka geukheun uriek. Hana geukheun u ruek. Boh mé ruek, boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek. Pakon di u ka uriek, di jih hana geuboh nan u ruek. Hanjeuet geuboh nan nyan u ruek, leubeh awai geukueh tanoh u ruek ureuëng maté. Leubeh tuha u ruek jih, geubalek nyoe uriek. Nyan mantek ka tanoh. Nah, leubeh tuha u ruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé, maka geupeugét memperingati Maulid. Tapi óh tapeugah memperingati Maulid, na nyang jak tham lom hareuem memperingati Maulid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah di cong meunasah. Karena Rasulullah hana geubangun meunasah. Hareuem berjamaah di cong balée, karena Nabi hana geubangun balée. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô kawakét, karena Rasulullah hana geubangun kantô kawakét. Nabi geuyue peunikah aneuk bak meuseujid, "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid waftahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, waftahu alaihi dufuf. Pukullah rebana atasnya. Watée peunikah aneuk, geuyue péh rebana, kon geuyue péh kebot. Nyan keuh jih kamoe jameun na adat-adat nyan, teumak teuingat lôn tuan. Na nyang peugah hareuem memperingati Maulid karena mubazir. Mubazir, buet keu hareuem, mubazir hukumnya haram. Deuh that iéleumé. Ilôn watée mulod na mak lôn meudoa, meunyoe na namiet pajoh bu, beuleu roh buet keu hareuem meunasah. Pakon? Leupah woe jamé geutamong Teungku Daud ngon Teungku Ibrahim dua, geucok jampôh geuron, geuron, geuron bu. Geupeusapai geuboh lam pangkreh kroh, boh reuteuk teuco, boh keuntang samalado, boh iték teuleuboh mantong meusilik-silik asoe bak saruek, teuleueng manok mantong meusilik-silik asoe bak teuleueng, geupeusapat lé Teungku Daud ngon Teungku Maé geuboh lam pangkreh kroh, geupuwoe keudeh rumoh. Trok keudeh rumoh geubi keu manok, geubi keu iték. Di iték sira pajoh bu dimeusah-sah teumanyong, hantom barokon geubi khanduri nyoe keu tanyoe trok bak boh droe, geubi keu droe teulom. Teulom-teulom droe teuma geubi keu droe, peue lé kawén bala boh iték, boh putéh na, boh kuneng, dan iték boh isok manok, mulod hai klo hai. Trok bak iték ramai nyang batir horor apa? Nyan keuh jih hana hareuem mak memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hana tapeugah memperingati Maulid, hana tateupeue sejarah Nabi mak. Memperingati ulang tahun Aceh Merdeka, na nyak geuboh nan milad, nyan bahasa Arab. Geuboh nan milad. Memperingati wafatnya ulama-ulama geuboh nan haul, nyan bahasa Arab. Memperingati 17 Agustus geuboh nan dirgahayu, nyan ilôn hana lôn teupeue bahasa, lôn lakée meu'ah. Memperingati kelahiran Nabi geuboh nan maulid, nyan bahasa Arab. Makna bandum nyan memperingati, peuingat. Pakon geupeuingat mak bék tuwoe teuh. Ha, pakon tuwoe kana hana peunah tapeugét. Kon lagée jinoe mak, jinoe han tuwoe teuh lé kana HP. Nyoe dakwah malam nyoe mak 20 thon keu ukeue tateumeung kalon lam HP nyan. Bak tapeuduek HP na i rumoh icok, HP nyoe na ubé apa geuleuku rayeuk. Icok lam aneuk dara, SMA, teugon-teugon, teugon-teugon. Plak teubiet peumandangan lagak saboh, krueng lagak that-that. Mak, keunoe-keunoe jak ilée, lam HP mak lagak that-that krueng, ié meugulong-gulong meunan batée lam krueng nyan krueng pané mak. Oh, neuk gamba nyan 20 thon ka likot watée mak SMA blah lhée neuk beureuji. 20 thon ka likot ka barakon, kalon-kalon gamba nyan hana meurumpok ikah ka kateumeung. Ah, nyan peue krueng mak, nyan krueng batée liek nyan lewat Samalanga bacut na. Oh, mak lagak that-that krueng batée liek mak. Lagak aneuk 20 thon ka likot lam HP mak beureuji. Watée umu mak mantong 16 thon blah lhée SMA. Itu nyang dan hai mak, meunyan duek ateueh batée nyan peue ngon droe kon nyan. Nyan nyang duek ateueh batée meugeureumbang ôk nyan lôn. Mak nyan, mak nyang beujeuet muda-muda, oh, peue lagak that-that mak. Mai sampéng mak nyang dong padub bak sakée tumpang keuieng meunan soe nyan, ya keuh. Ka lheueh neumeukawen mak watée nyan. Pané 6 thon teuk baru meukawen. Geujak mé kée liah keu batée liek sawa leuhat, geujak beungéh keuh. Tiep uroe leuhat ka mé kée batée liek liah keuh. Oh, ganteng that yah muda mak, nyoe. Itu nyang lagée nyan tuha. Mai lôn watée nyan pat mak. Watée nyan ka na aneuk langkeh dua yah keu mantong. Nyang meukeusut hana peugah mak deuh lam HP. Tapi memperingati kelahiran Nabi mak hana tapeugah, memperingati Maryam hana tatujan mak. Hana tatujan. Malah na mak, óh lheueh wafeuet Nabi, lhée uroe lheueh wafeuet Nabi, Saidina Abu Bakar geuhôi aneuk keu Aisyah. Aisyah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata? Gét ayah. Peue neutanyong ayah teuntang hai Rasulullah neuk? Keupeue neutanyong bak lôn ayah teuntang hai Nabi leubeh droe teupeue sahabat Rasulullah hana? Ilôn lôn meungon ngon Nabi keutika salat, keutika ibadat lam Masjidil Haram saja neuk. Di gata taéh sajan Nabi poh 6 seupôt sampai poh 6 beungoh meudoa. Teuntée sajan lé gata teupeue neuk. Nyoe ayah, geujaweueb lé Aisyah. Peue ayah neutanyong? Lôn neutanyong bak gata nyan, na saban ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah? Geubeuet, geubeuet Aisyah mak, saban ayah ibadat Rasulullah, ibadat droe saban hana beda. Alhamdulillah. Geutanyong lom lé Abu Bakar, na neuk, saban neuk seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah? Saban ayah seumbahyang droe seumbahyang Rasulullah. Man beda bacut Rasulullah geuseumbahyang sunat di malam beungoh sampai beungkak gaki geuh, hana ikalon lé ureueng inong laén keucuali lôn. Nyoe aneuk lôn patéh, geukheun Abu Bakar. Geutanyong lom lé Abu Bakar, na aneuk nyang hana saban buet Nabi ngon buet lôn? Geupet geubleuet Aisyah. Na ayah sipeue nyang hantom peureunah neupeubuet buet di droe lagée nyan keucuali Rasulullah. Jeumeulah peurumoh Rasulullah sikureueng droe, lôn nyang na teupeue ayah laén hana teupeue meusidroe. Peue aneuk, Rasulullah watée lôn boh bu seupôt ayah. Walaupun bu nyan di that-that hana breuh, teutap geuweuek siblah pingan, geubungkôh lam ôn keuso geujak mé kota Madinah. Lalu kiek toko kota Madinah ayah, na sidroe Yahudi buta, Yahudi inong cukup tuha, tapi dalam keuadaan buta. Geujak suyuem bu sabe lé Nabi, tiep seupôt ayah, nyan nyang hantom peureunah neupeubuet di droe hai ayah. Geupike lé Abu Bakar, Rasulullah lhée uroe ka wafeuet neuk. Nyoe ayah, na ureueng seureung laén bu Yahudi nyan hana ayah. Hana peuteubiet peugah sapat ayah. Nyang keu bak droe na peugah nyan hana teupeue lôn laén. Geukheun Abu Bakar, jeuet neuk lôn gantoe seureung milong lôn seupôt. Jeuet ayah. Leubeh gét ayah daripada deuk nèk nyan lôn peureunah geumé lôn Rasulullah tuha that-that ka nèk nyang buta nyan. Eunteuk seupôt Abu Bakar mak watée geuboh bu lé peurumoh. Geubagi dua, saboh-saboh pingan geubungkôh lam ôn keuso. Geujak mé keudéh kota Madinah. Geujak jingeuk, geujak jingeuk lé Abu Bakar. Meureumpok nèk tuha nyan mak teungoh geuduek geuhah babah hana soe seuleueng-seuleueng bu, ié ka tho bak ibi mak, ka tho. Geujak sanoe bakai geucukéh bak mieng nyan geucukéh. Watèe geucukéh babah-babah geuhah babah, geucok bu saban lé bakai geuseuleueng. Geumomoh, geumomoh, geumomoh bu lé nèk nyan. Sira geumomoh geupunyueng, geupunyueng, geupunyueng. Geucok saboh anteuk lam bakai geuseuleueng lom, geumomoh, geumomoh, geupunyueng, geupunyueng. Watèe geuneuk cok keu lhèe boh anteuk geuneuk seuleueng lom lam bakai mak. Geubeuet tabek lé, "Ho, kaseb, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Gasa that jaroe kah, cukôp jiôh beda ngon awak seuleueng barokon." Ék na jiôh mak beda, jiôh that-that ngon awak seuleueng bu barokon. Lhèe uroe hana jak-jak lé, keunoe lé ho jak, tapi meutuwah nyan. Nyang seuleueng bu barokon keudroe mak, ka geujak woe bak Allah, ka meuninggai. Ka meuninggai jih, ka meuninggai. Soe nyang seuleueng bu keudroe barokon? Muhammad mak. Muhammad nyang kucarôt-carôt lé lôn. Masalah droeneuh carôt lôn hana kukalon. Pokok jih Muhammad nyan ka geuwoe bak Allah lhèe uroe ka likot. Muhammad aneuk Abdullah, nyoe, ka nyoe nyang kuteunak-teunak likée tiep uroe jih nyang seuleueng bu keu lôn nyoe. Man pakri tateupeue lé gata jih ka meuninggai. Lôn ayah mertua beliau dan lôn sahabat beliau. Soe nan gata? Lôn Abu Bakar. Gata nyang ibu-ibu nan Abu Bakar As-Siddiq kudeungoe barokon. Nyoe mak, kriet geuklik nèk tuha nyan, pakon neumoe mak. Hana teujalok keusaga-saga nyang seuleueng bu keu lôn. Muhammad nyan tiep uroe, tiep malam kuteunak jih, jih seuleueng bu keu lôn. Nyoe mak. Abu Bakar, dengarkanlah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèk tuha nyan mak, geutamong Islam keutika usia lanjut, karena budi peukeuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang cukôp that-that gèt. Maka wajar that-that mak tapeugah memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet di Aceh nyoe mak geutanyoe bèk tatakheun tapahareuem memperingati Maulid, ka tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh, keulebihan ulama Aceh. Tacok sidroe ulama Aceh ilèe, Abu Waido Lam Pusaka. Na neuturi mak Abu Waido Lam Pusaka, nyang boh nan Blang Pidie di Aceh Barat, Abdya nyang boh nan Blang Pidie. Nama geuh nyan Teungku Syekh Abdul Salam, Teungku Syekh Abdul Salam. Abu Waido na nyak watèe keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droen, kuburan droen lam lampôh dayah. Abu, meunyoe abéh umu droen, kuburan droen lam lampôh meuseujid. Abu, meunyoe abéh umu droen, wakaf tanoh buet bak kuburan droen. Meureubot janazah Abu Waido watèe keuneuk meuninggai. Geukheun lé Abu Waido Lam Pusaka, "Wahai aneuk lôn, bèk tameureubot janazah lôn, lôn woe bak Allah, bèk tameupaké-paké, wahai bansa Aceh. Lôn damé jeuet nyak, jeuet Abu." Geuteubiet Abu Waido mak u luwa rumoh geudong di leuen. Geukheun bak aneuk Aceh, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido mak geurhom, meulayang-layang, meulayang-layang dipo tongkat. Ho lheueh tongkat, ié leubeh keu mantayong bak binéh pasi, disinan kheueh kuburan Teungku Chik di Pasi, nyang geuboh nan Teungku Chik di Pasi, ié leubeh keu mantayong. Watèe tsunami baroesa mak hana trok ié keunan meutabeng. Kurang that-that beliau. Geujak ukur jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 20 sa batèe kureueng bacut dipo tongkat geurhom di Teungku Waido. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh nyang hana tom peunah jijak beuet bak dayah, ulama jameun geurhom tongkat 20 sa batèe, peue jaweueb, nyan hai mat bak limé akai Teungku. Pih tatanyong akai kah göt. Akai kah göt, nyang keujeuet geupeugah ulama jameun nama, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malem, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Nyang keunan jubit tuha peuet, meuhana bak nanggroe gob nyang na di Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe geuboh nan, ureueng Aceh peuet boh ileumèe, wajéb malem peuet boh ileumèe, maka geuboh nan tuha peuet. Nyang keujeuet mak tujoh boh rumoh lam nanggroe Aceh dianggap suci, dianggap suci bila. Ya. 13 droe ulama Aceh na buku bak lôn tuan, ka teuke lé seunok uroe nyoe han beurani prang. 13 droe. Nyang peutama Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep beukoe, carông kalon peuteuka. Nyang keudua, teungku lam peuneuôn, peulindong tanaman lada, ahli pula lada. Nyang keulhèe, teungku di Anjong dari Arab. Nyang keupeuet, Teungku Abdul Qadir, Islam 100%. Nyang keulimong, Teungku Lam Pisang, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak preh aneuk brand di Belanda sinan lé, sibuca hamampan Teungku Lam Pisang, tuan Teungku sidroe-sidroe masa. Nyang keunam, Teungku Diweueng, peunangkal pancuri. Meunyoe na pancuri jak cok kaméng bak rumoh gobnyan, meugadang geutengok jalan keunan tiyueb teubiet. Nyang keutujôh, Tuan Dibôh, Dibôh keudôh Pidie kuburan di Aceh Rayeuk. Ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyoe na ureueng inong nyang hana aneuk, hana lahé aneuk, 30 thôn ka geumeukawen, jak bak Tuan Dibôh, insya Allah geubri aneuk lé Allah. Nyang keulapan, Teungku Panté Ceureumen, pencetus kendi tulak bala. Wot ibu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, peusijuek bijèh padé, peusijuek bijèh kayèe, khauri thôn, khauri mulod, nyan nyang geupeugah lé Teungku Panté Ceureumen Aceh Barat Meulaboh mak. Nyan mandum ata geupeudong lé ulama-ulama. Nyang keu-10, nyang keu-11, nyang keu-12, 13, Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku Dijong Iting, dan banyak tokoh-tokoh lainnya. Meunyoe geupeudeb lé Allah ureueng nyan 13 droe siat u donya nyoe mak 3 jeuem, saboh-saboh geulakèe grueng geutanyoe jinoe. Meuseu geupeudeb lé Allah ureueng nyan siat 3 jeuem mantong, saboh-saboh geulakèe grueng mantong, trok bak tuan geulakèe grueng. Nyang meunyeumpan mak roh. Maka Aceh geubri that keubeureukahan Allah. Di Aceh nyoe na nyak seuôn keupiah mantong lima macam, lima macam seuôn keupiah. Lima macam. Nyang peutama geupeugah keupiah leubèe, keupiah leubèe meujeuet mon nyoe, brat ulèe keuneuk bacut nyan keupiah leubèe. Linto barô jameun seuôn keupiah brat uyueb bacut geupeugah keupiah leubèe. Leubèe hana malém mak jak beuet peuet thôn jak beuet bak dayah. Tapi penghormatan gobnyan leubèe, karena ureueng meuleubèe hana geupeugah nyang hana-hana göt, nyang göt-göt geupeugah. Meuleubèe jih teungku göt cit ureueng jih meuleubèe that-that ureueng nyang bak jameun. Nyang peutama geupeugah keupiah leubèe. Nyang keudua geupeugah keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak. Ha, ban lagèe ayah gurèe lôn tuan, ayah tusôb jeunieb, beutôi keupiah deuh talak. Dari beungoh keupiah deuh talak, antak malam ayah tusôb jeunieb. Keupiah gurèe. Nyang keulhèe geupeugah keupiah mugèe. Keupiah mugèe singèt mak. Mugèe leumo meunan, mugèe beulansan, teutap singèt keupiah tu. Geusingèt lé keunoe, geugaro lé keunoe. Geusingèt keunoe, geugaro lé keunoe. Makén mugèe leumo, makén brat singèt keupiah tu. Bukan kan, he? Nyang keupeuet geupeugah keupiah kirèe. Keupiah kirèe deuh ôk ukeue nyang ban. Ha, keupiah kirèe. Ureueng inong pakèk jilbab nyang deuh ôk ukeue, jilbab kirèe cit ban. Ha. Lakèe meu'ah mak. Nyang keulimong geupeugah keupiah seudèe. Keupiah seudèe meunoe nyang jeulaih seudèe. Aneuk-aneuk lôn di Aceh tu nyang galak gata meutuah seuôn keupiah. Galak teuh keupiah leubèe, göt. Galak teuh keupiah gurèe.